Buongiorno! Pepe, stamattina 'e Pitbull hanno pigliato champagne e stelle filanti e stiamo festeggiando 'o Festival di Rio de Janeiro, stiamo festeggiando! Sei diventato zio! Per la quinta volta, Pepe! Veramente sono diventato zio per la quindicesima volta. Ah, poi, Pepe, per la quinta volta! Ah, ricordati che sono solo le figlie mie che portano il cognome Marcantonio! Eh. Oh, tu, stamattina, come aperto le palpebre. Palpebre. Ti fa conoscere passati da voi, tu, oh, è brutto pugliarmi vicino alle tavat. Eh, Gigi! Facciamo un presto, porto all'ospedale, chiama più! Che sta nascendo creatura! A città qual è il problema? A spiegare se creatura è venuto all'ospedale. Quando sono arrivati all'ospedale, subito ha chiamato un infermiere. Compagni! Vieni a vedere che sta partorendo! O, o infermiere se ne è venuto bello, cacchio, cacchio. Ha guardato, ha fatto... Ma... Ma vostra moglie ha rotto le acque! E qual è il problema? Chiama l'idraulico e fallo cucciare! Pa, non ti preoccupa! Ha detto, ma... Ma quale idraulico? Qua ci vuole l'ostetrico! E che è ostetrico, pari? O vede che le frutte mare? Ha detto, boh, eh, ho capito il caso. Facciamo così. Voi aspettate qua. A vostra moglie pensiamo a tutto noi. Bravo, chiagnatella tu. Oh, sanno giusto quando loro pensano all'operatore. Ma rimane solo a me a via fuori. Io in cristallo qua di che sta qua. Quanto è bello e buono è venuto Mirko. Ha fatto partorire la moglie. Ma fatto venire un creatura. Ahimè, è una proprio tale e quale a me! Due cosce e Don Perignon! Quanto bello e buono! Che l'infame Romerica ha pigliato a figlia, ma l'ha usato tutto il contrario, ha cominciato a non paccare faccio lui! Io farò cristallo, ha fatto compagnia, ma che stai facendo con figlio? Quanto è bello e buono stesso creatura, si è drizzato in braccio Romerica, ha fatto vicino a essa. Oh, Coppo tutto in dentro ha fatto parte di un paccarabù che in da una botta ha dormito tutta la sala operatore senza anestesia! Eh? E io fuori scritto, chissà sì che è figlia mia! Belli papà! A caricare, eh? È belli papà, è bello non zio, no, eh? Vabbè, solo come si è comportato nonnillo qua, ci hanno sta una casa a Ischia. Bravo!